So please join me in welcoming to the stage our new Platinum International Diamonds from Indonesia, Dr. Edward Hutabarat and Katrina Sihombing. Ketika saya memulai For Life, hal sederhana yang ingin saya dapatkan adalah lepas dari keterikatan waktu. Saya adalah seorang dokter yang bekerja 24 jam sehari, 5 hari seminggu, dan itu sangat membunuh kehidupan saya. Sangat membunuh kehidupan emosi saya, psikologi saya, dan saya ingin segera terlepas. Saya ingin merasakan bagaimana bangun di siang hari tanpa saya harus bangun karena perintah orang lain, tapi saya bangun karena keinginan saya sendiri, di mana saya tidak bisa mendapatkan itu ketika saya menjadi seorang dokter. Saya memiliki uang, tapi saya tidak memiliki waktu. Itulah impian awal saya: saya harus bisa bangun siang. Sebenarnya perubahan hidup kami telah dimulai sejak kami bergabung dengan For Life. Tapi ketika kami mencapai Platinum International Diamond, perubahan itu lebih tampak nyata, dan yang lebih kami inginkan adalah perubahan ini bisa terjadi pada semua orang yang percaya bahwa Platinum International Diamond bukan hanya bisa merubah hidup saya, tapi juga bisa merubah hidup mereka. Saya dan istri saya adalah dua bagian yang tidak dapat dipisahkan. Kami melakukan pekerjaan kami masing-masing yang tujuannya satu di mana Rina juga memberikan support yang luar biasa mulai dari hal-hal yang sifatnya sederhana seperti administrasi sampai kepada masukan-masukan tentang hal-hal yang baik yang bisa saya lakukan ketika saya dalam saya menjalankan bisnis saya di For Life ini. Jadi saya memiliki tim yang hebat istri saya. Dia bukan hanya partner hidup buat saya, tapi dia juga merupakan partner bisnis buat saya. Sebenarnya sebelum kami memulai bisnis dengan For Life, dari dulu kami sudah selalu bisnis bersama. Dan bahagia sekali bahwa sejak kami berumah tangga, kami bisa memulai bisnis For Life dan berbisnis bersama sepanjang umur kami dan juga berpartner berumah tangga bersama sepanjang umur hidup kami. Dan saya bangga bahwa beliau adalah seorang leader yang luar biasa, hebat yang bisa menjadi panutan buat seluruh mitra-mitra kami. So thank you for life, thank you for this experience. For Go, get away. great. Kita sudah pergi ke berbagai tempat. Melalui for life, kami sudah melihat Niagara Falls, kami sudah melihat banyak tempat. Kami juga sudah ke Bahamas, kami juga sudah ke Eropa, kami juga sudah ke Alaska. Tapi Afrika adalah salah satu tempat yang paling luar biasa yang kami lihat yang kami rasakan dan kami di situ bisa melihat kebesaran Tuhan dan berikutnya adalah tentunya uh, Alaska. Waktu itu Edward mengatakan kepada saya, eh gimana ya kalau kita mencari rumah baru? Lalu kita mencari-cari dan saya memberi ide, oh bagaimana kalau kita mencari rumah barunya di Bintaro ya bang ya? Lalu kita pergi ke sana dan uh, situasinya, wow rumahnya ternyata mahal itu di luar dari batas kemampuan kita saat itu. Tapi kita saling uh, meyakini satu sama lain dan uh, bersalaman. Oke, okay, nggak apa-apa. Kita coba, kita pasti bisa. Dan uh, akhirnya kita mengambil rumah itu. Dan setelah sekarang berjalan, rumahnya sudah selesai. Bahkan kami berdua yang tidak punya waktu untuk menempati rumah itu. Dan uh, akhirnya kita punya waktu sekarang ini setelah pencapaian pencapaian platinum, kita punya punya waktu yang lebih rileks untuk mengurus rumah baru kita. Dan uh, sekarang rumahnya sudah hampir selesai. Uh, semoga sebelum akhir tahun ini kita bisa pindah ke rumah baru. Sebenarnya, sangat mudah ketika kita memutuskan kita bisa berhasil atau tidak, kita gagal atau tidak, kita jalan terus atau tidak. Ternyata, hanya dibuat oleh sebuah keputusan yang sederhana. Ketika kita telah mengatakan kita mampu, kita pasti akan mampu. Tapi, ketika kita memilih kita tidak mampu, ya, kita tidak akan pernah bisa mampu melewati segala sesuatu. Jadi, pelajaran yang saya dapat: jangan pernah berhenti. Jangan pernah berhenti untuk menyelesaikan tantangan Jangan pernah berhenti untuk menyelesaikan uh, ujian Hanya hanya simple, simple uh, decision Jangan pernah berhenti Maka Anda pasti akan, akan mencapai sesuatu di dalam perjalanan bisnis Anda Itulah yang saya pelajari Yang bisa memberikan inspirasi Menjadi inspirasi bagi teman-teman uh, yang juga menjalankan bisnis for life ini Warisan yang ingin saya tinggalkan, yang ingin saya eh, kirim kepada mereka, banyak sekali. Yang terutama adalah tentang keyakinan, karena saya ingin ketika mereka mengingat saya, mereka percaya bahwa jika saya bisa, mereka pasti bisa.